maia, se i o tatou ifo ma tapuai atu i lo tatou Atua Silisili Ese. Salamo e 106 a lona fuaiupu muamua. Inā vivii atu ia outou iā Ioa, vivii atu ia outou iā Ieova, auā e silisili ese lona lelei, e matagofie lava le Atua. Le a ou faia la tatou tatalo. Ieova o au e le Tupu silisili ese o le lagi ma lenei lalolagi, o lau afio o le Atua e pale i viiga ma le faaneetaga. Ua tatau foi ia i matou le Atua o le Palealii o au galuega, ona momoli atu le Atua o le faamanu ma le faaneetaga ia te oe, auā ua onomea matatau lava lea i lau afio. Liuliu alo mai au fofoga le Atua, ua'i mai lau faafofogaaga i lenei tapuaiga, ma ia manogi le Atua a matou ifoga i lenei taeao i lau faafofoga ma lau silafaga, tumau le viiga ia te oe. Talia i matou e ala atu i lou suafa Iesu. Amene. Ofa alofa ma faatalofa atu i le paia o le Ekalesia a le Atua ua mafai ona tatou tapuai faatasi ma outou i lenei taeao i le Sapati, i le alaata faapitoa a lau Ekalesia. E amata mai lava i le Ekalesia i Olosega i Manua seia paia Afao ma Ekalesia e 22 o le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai Amerika Samoa, ou te ofo alofa ma faatalofa atu. Faatalofa i a outou susuga i toeaina taitai o Ekalesia uma lava ma nai outou faletua. Vasega o toeaiina aemaise o le loaloa o le Ekalesia, po o fea lava o e maimoa ma e tapuai mai ai ma e maua lenei tapuaiga i luga o le alaata i lenei taeao, i le suafa manumalo o Keriso ou te faatalofa ma talia fiafia mai oe lau pele i lenei taeao o le tapuaiga a tagata o le Atua. E le faaitiitia le agaga o le faafetai atu i le Atua ona o a outou susuga i feagaiga o Ekalesia. Ou te ofo alofa atu ma faatalofa atu ia te outou, o le aufaigaluega totofi a le Atua o faafalelemalu i lea alaalafaga ma lea alaalafaga ona o le tauasuina o le ipuvai o le ola, lou uso ia Keriso, ou te faatalofa atu ia te outou i lenei taeao o le Sapati o le Atua. Mulimuli ae le itiiti lona taua, uo ma paaga o e mamae ia i latou lenei alaata faasalalau ma lenei tapuaiga, ou te talia fiafia mai oe i lenei taeao i la ta mafutaga po o fea lava o e maua mai ai lenei tapuaiga ma lenei faasalalauga. Faafetai i le avanoa ua tatala e le Atua tatou te mafuta ma tapuai faatasi, ae ou te faatalofa atu ia te oe ma talia fiafia mai oe ma le tatalo ia faamanuia le Atua a o tatou tapuai faatasi ia te Ia i lenei taeao. O le viiga, o le a lagiina lea e le aufaipese. Ia ifo i le tupu le o i luga, ma faanene atu i lona lelei, aua o ia. Punou mai lou ao, moʻini mai ou fofoga, o le a ou faia la tatou tatalo. Ieova o Aue le Atua Silisili Ese, o le viiga ma le faaneetaga e tatau lava lea i lau afio, auā o le Atua e alofa, o le Atua e agalelei, o lou lava lea alofa ua mafua ai ona matou feiloai i lenei taeao. Silasila mai ou tagata, ma maua le avanoa matou te tapuai faatasi ai i luga o lenei alata, ia viia laia lau afio. Faafetai i lou alofa, faafetai i lau taitaiga i lo latou soifua, e ui i le pesi o le faamai, matou te iloa e te alofa pea mo i matou. O lenei taeao le Atua, a o matou sauni e tapuai ma momoli atu le viiga ma le faaneetaga i lau afio, tatalo ia e faamanuia mai se auala faapitoa. Tatala o latou finagalo ma o latou loto le Atua, ina ia mafai ona o matou lagonaina le taua o au afioga e te aoao mai mo i matou. Alofagia lau auauna faatauvaa o le a tauala atu ai lou finagalo le Atua, faaaogaina ina ia avea o se vai manino e tauala atu ai lou finagalo, tofo malie ou tagata le Atua ma tapenaina i matou uma, e le gata o tiute i lenei soifuaga, ae sili o lo matou faatalitali atu i le aso e te toe foi faalua mai ai. Faamanuia i matou i lenei taeao, faafetai i le mautinoaga tatou te auai ma i matou i lenei tapuaiga, o lou suafa ua ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le vaega faapitoa lenei o le ta tapuaiga e faaali atu ai lou faamaoni i le Atua e ala i lau sefuluai, ia, a o le taulaga e faailoa atu ai lou agaga faafetai i mea silisili ma mea lelei ua fai e Ieova mo oe ma lou aiga. Tatalo atu i tou susuga i toeaiina ma taitai o aiga, o le avanoa lenei e faamaopoopoina ai sefuluai ma taulaga a nai o tatou aiga. Some waterfalls seem to have an unlimited provision of water. Some animals seem to have a seemingly inexhaustible number of offspring. Some plants produce more fruit than anyone can consume. And the universe is so vast that most of it can't be seen by the naked eye. Yet all of this is minuscule before the one who created all things, God, the limitless provider. One day, God told Abraham about the son he would soon have through Sarah and the blessing that would rest upon this second son. Perplexed, Abraham pleaded with God, "If only Ishmael might live under your blessing." Now, Abraham was troubled that if the blessing went to his second son Isaac, there wouldn't be any blessings left for Ishmael, the firstborn. But God reassured Abraham that he has enough blessings for both, for you and everyone. He is the unlimited, abundant provider. But when people believe in the scarcity of God's blessings, they start to function in strange ways. Some believe that if someone else receives, I cannot receive, or I may receive less. This conviction creates a spirit of jealousy, brutal competition, and animosity. Others may believe that if I give or share, less will be available for me. I'm losing what I have. This discourages generosity and fosters selfishness. However, these are false assumptions that ignore the reality of divine abundance. It is unhealthy to reason from the perspective of finite human beings and forget God, the infinite provider. In Him, we are not empty, even if we give away everything. Do you know that God has an entire reserve of untapped blessings for you? And my God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus. As you return to God your tithe and promise, which is your regular and systematic offering, worship Him for providing so abundantly for you. And He still has a full reserve of untapped blessings for you. May we put our desires last and God first. O le a ou faia la tatou tatalo mo taulaga ma se fuluai. Le Atua, ua matou faamaopoopoina o se fuluai e faailoa atu ai le faamaoni i lau poloaiga matou te toe faafoi atu, ma le taulaga o le faamanu ma le faafetai, ona o mea lelei ma mea silisili ua e faia mo i matou. E le taitai ona faatusaliaina lea le Atua i le taulaga sili na e faia mo i matou i Kalevario. A ua lava lea o se mea iloga ai le Atua lo matou agaga fiafia tele, ona o se Atua e alofa ma agalelei mo i matou. Faamanuia i ou tagata ma lo latou faamaoni ma le alofa i la ua fio. Faamanuia i nei sefuluai ma taulaga le Atua, faaaogaina mo lou lava finagalo. Talia i matou e ala atu lou Suafa Keriso. Amene. Talofa tamaiti, o le autu o tatou tala, o Malo na asiasi mai le lagi. O le matua tauloto, e maua i le Filipi o lona mataupu e 2, a o lona fuaiupu e 4. Aua ne i taitasi ma vaai i ana lava mea, a ia taitasi ma vaai i mea a isi. O le manatu faapitoa, e finagalo le Atua ou te tautala atu mo isi. E masani ona e talanoa i le Atua mo nisi tagata o lo o i ai faafitauli. E te ta'u i le Atua o latou manaoga, tusa lava pe le fiafia ia te oe. Na tautala Aperamo i le Atua mo nisi tagata i aso a ia ua mavae. E faapea le tala. A o nofonofo Aperamo i lalo o le paolo o le laau i talane o lona faleie, ma matamata i le laufanua matagofie o lo o i ai, na ia vaaia ni tagata se toatolu o savali ane ma talatalanoa. Na ia faatupetupe atu e faafetaia'i i latou. Ua ifo ma faapea atu, Faamolemole, afe mai i lou faleie, ou te tapenaina vai ma se taumafataga mo outou, ae mafai ona outou malōlō i le paolo o le laau. Faafetai, o le a faia e pei ona e fai mai ai. O le tali lea a tagata nei. Na faanatinati atu Aperamo i lona faleie. Sara, o lana valaau lea, ua i ai a tatou malo. Faamolemole, tunu ni areto mo i latou. Ua alo atu foi i ana auauna e tapena mai meaai. Ua laulau e Aperamo meaai mo ana malo. Ua tu i le paolo o le laau, na o fai le latou taumafataga. A o Sara, o lo o nofo pea i totonu o le faleie. O fea lau ava o Sara? O le fesili lea a se tasi o le aumalaga. Ua tali atu Aperamo, o lo o i totonu o le faleie. I le taimi faapenei i le tausaga Asau, e sii ai e Sara sana pepe. Sa lagona mai e Sara nei tala, ona ata lea, e faapefea ona fanau sana pepe ua loo matua. Aisea ua ata ai Sara? O le fesili lea a le Malo asiasi. E i ai ea se mea e faigata i le Alii? Ona iloa loa lea e Aperamo ma Sara, o le Malo asiasi mai, o le Alii lava ia. Ina ua uma le taumafataga a Malo, ona sauni lea e savali ese. Ua savali faatasi Aperamo ma i latou e tusa ai ma tu ma aga. Sa tu le Alii e talanoa ma Aperamo. Ua faapea mai, Ua ou iloa le matautia o le leaga ma le tupu tele o le agasala i Sotoma. Manatua loa e Aperamo le leaga o Sotoma ua ia faalogo foi i ai. Ua ia mafaufau i le atalii o lona uso ma lona aiga o lo o i ai i ina. E alofa iā Lota, na te iloa o Lota o se tagata lelei. A ua ia manatu alofa i tagata Sotoma, o e latou te le iloa le Atua. Na ia faapea atu lea, Le Alii e, o upu ia a Aperamo. E te faaumatia faatasi ea tagata lelei ma tagata leaga o Sotoma. Ae faapefea pe a i ai ni tagata lelei se 50 e te le faaolaina ea le nuu? Ua tali ane le Alii, Afai e i ai ni tagata lelei se 50, ou te faaola le nuu. Ua mafaufau pea Aperamo i lona alofa i tagata Sotoma. Ona toe fesili atu lea, Ae a faapefea pe a i ai ni tagata lelei se 45? Ou te faasao le nuu, o le tali lea a le Alii. E le i malie lava Aperamo ona o lona manatu alofa i tagata Sotoma. Ua ia toe fesili faatolu. Ae i le faaono, na ia faapea ane ai, Aua e te ita, ae se i ou toe fesili tasi atu lava le Alii e. E te faaola le aai pe afai e na o le toasefulu lava ni tagata lelei o i ai? Ua tali mai le Alii, A i ai ni tagata lelei se toasefulu, ou te faasaoina le aai. Ona faaauau loa lea o le malaga a le au asiasi i Sotoma, a ua iloa e Aperamo e silafia lelei e le Atua le mea sili ma le mea lelei. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Sa. Valaauina faapitoa oe lau uo, punou mai lou ao, moʻi mai ou fofoga, o le a ou faia le tatou tatalo. Le Atua, ua oo i le taimi e siitia ai lau afio, faafofoga atu ou tagata ae e aoao ma e fetalai. Tatalo e faiaoga oe ma failauga oe i le aso, tau ina ia faaaogaina au o se mea faigaluega i ou lava aao. Tatala le faafofoga o ou tagata le Atua, tatala o latou finagalo ma la latou vaai faaleagaga, ina ia mafai ona o matou lagona ma talia lou aoao mai, ma o matou filifili e mulimuli atu i lou lava finagalo. Faamanuia le tapuaiga a ou tagata i lenei Sapati, o lou Suafa Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Faautuina le faasoa o le taeao nei i upu e faapenei, O valaau alofa a le lagi, a o i ai i taimi tau faaiu ma le lata tele o le afio faalua mai o Keriso, toe faaluaina aua lau faafofogaaga. O valaau alofa a le lagi mo oe ma au, a o e soifua ma ou i ai i taimi tau faaiuiu o le soifuaga o le paneta lenei ta te soifua ma ola ai, a o lata mai foi le afio faalua mai o Keriso lo tatou Matai. Le Ekalesia, Amerika Samoa, ma lau uo ua mafai ona maua mai o lenei tapuaiga i lenei taeao. E le toe tau faailo i lou finagalo ma o tatou lagona le taimi lea ua e soifua ma ou ola ai. Le taimi lea tautala i ai le perofeta o Tanielu, le tusi o Tanielu a o lona mataupu e lua, taimi o tamatama'i vae o le tupua, o taimi tau faaiu na o le soifuaga ma le paneta lea te i ai. Taimi lea na fesili atu ai le au soo iā Keriso i le Mataio 24, Se i e ta'u mai Iesu, po o afea e te afio mai ai, a o a foi ni faailoilo matou te iloa ai o le a e afio mai? Tali le Alii Faaola, A outou vaai ua i ai faamai, A outou vaai ua i ai taua, a outou vaai ua i ai oge, a outou vaai ua i ai fevaevaeaiga, a outou vaai ua sii le taua a le isi aiga ma le isi aiga ma le nofo fealofani tagata, ia outou iloa, ua faitotoa le Alii. E le toe tau faamatalaina lenei faamai ua tatou i ai i le Koviti-19. Ua miliona ma sili atu le aofai o tagata ua maimau ai le soifua, a o lea lava e tausaili se fofo. Ae a le tala o taua ma misa? E le toe tau atu pe afai e te manatua le taua la e fai i le taimi nei, Rusia ma Ukraine, Isaraelu ma Suria. O faailoilo ia ia na tautala i ai Iesu, a tutupu mea ia, ua i faitotoa le afio mai, ae a mala faanatura? Taimi o lologa, taimi o tsunami, taimi o afa, taimi o o mauga mu, maumau ai le soifua o tagata. O mea ia na fetalai i ai Iesu, a tutupu, ua faitotoa lou afio mai. Ae a le fevaevaea'i o Malo? E le te lē tau alu mamao e saili se faamaoniaga. O lea lava e tupu i lo ta Malo, le va o Malo i taitai, le tamaitai Palemia ma le alii Palemia sa i ai. E oo mai lava i le taimi lenei, o lo o i ai lava fevaevaeaiga, ia, ma i ai vevesi ma le tasi i se mea e tatau ona fai. O ata ia na talanoa i ai Iesu i le Mataio 24, A tutupu ia outou iloa, ua lata tele mai le fo'i mai o Keriso. Peitai o le taeao lenei la'u uo, ou te fia ta'u ia te oe le tala a le Tusi Paia e uiga i taimi o le lata tele mai o le afio o Keriso. Fai mai le tala a le Tusi o Faaaliga o lona mataupu e 14 fuaiupu e 15, o le afio mai o Iesu, o le tala lea a le Tusi Paia. Fuaiupu e 15 pe a maua sou taimi ona e tago lea e sue i ai. Na vaai atu le agelu ma Ioane, o le ao sinasina, o le ao paepae, a o tietie ai le pei o le atalii o le tagata. O lo o pale i lona pale, le pale auro e pupula, o lo o laei le ofu sinasina, ae fai mai le tala, o lo o ia umia i lona lima le mea e taua o le selesaito. E te oo mai le faaiuga o le fuaiupu lena e 15 lea la u faitau atu, o lo o i ai upu e faapenei. Fai mai ona alaga atu loa lea o le tasi agelu i le o lo o tietie i le ao ma ia faapea atu, Inā faaoo atu ia lau selesaito, inā sele ai le saito, auā ua oo i ona po e te selesele ai, auā ua afu le saito o le lalolagi. Te silafia la ua oo O le tala i le afio mai o Keriso i le Tusi Paia ma le Tusi o Faaaliga o lo o faatusa le agai i le seleselega saito. O le aso e fai ai le selega, selega o le saito, e tuueseeseina ai le manuia ma le faasalaga. O le afio mai la o Iesu, o le afio mai e sele le saito, e tapena ai le saito ma le titania i le manuia ma le faasalaga. A o lumanai la le afio mai o Keriso, a o lumanai le seleselega saito i le tala a le Tusi o Faaaliga, e i ai valaau e tolu alofa a le lagi ua aumai mo oe ma a'u la'u uo. O a ia valaau e tolu? Ou te fia ave oe i le, i le, i le Tusi o Mataio a lona mataupu e 13, a lona fuaiupu e 30. O le afio mai o Iesu, lea na valiina e Keriso ma faaataina Iesu i le tala i le saito ma le titania. Ua o atu auauna a le Alii i le matai ona faapea atu lea, Tatou te le i totoina ea saito a o lea ua ola faatasi ma le titania? Pe a pe a tatou o e vele ese le titania? Fai mai le tala a le matai, Aua, tuu pea e ola faatasi, auā a oo i le aso ua atofa e sele ai le saito, ona sele lea o le saito ma ave i le fale saito, a o le titania ua sele ma sauni mo le susunuina. E faapena foliga o le afio mai o Iesu la'u uo. E sau o le taimi e seleina ai le saito, o le taimi e tuueseeseina ai le titania ma le saito, o le taimi e, e, e aumai ai le, le taui ma le faamanuiaga mo e sa usitai ma mulimuli atu iā Iesu, ma le faasalaga mo e e lē faalogo ma usitai i le finagalo o le Atua. Lea e fetalai i ai Iesu i le Tusi o Faaaliga o lo mataupu e 22 fuaiupu 12, Faauta, ou te vave alu atu, ua ia te au foi le taui, ou te taui taitasi atu ai e tusa o lau sa fai. O foliga na o le afio mai o Iesu lau uo. E le na ona sau e ave uma tagata i le lagi e pei ona mau o isi tagata. O le tala a le Tusi Paia, o le afio mai o Keriso, o le aso e seleina ai le saito, e tuueseeseina ai le saito ma le titania. Lea fai mai Iesu, ou te alu atu ma le taui, ou te taui taitasi atu ai e tusa o lau sa fai. Afai la e te amio lelei, o le a lou taui? Afai e te lē amio lelei, o le a foi sou taui? Ioane 5:29, fai mai Iesu, a o e amio lelei, e tutū latou i le ola. A o e amio le lelei, faauta, e tofo i le faasalaga. O le tala lea a le Tusi Paia lau uo. E le o se tala a le faifeau, o se ekalesia. O le molimau o le Tusi Paia, e te sue i ai, fai mai Iesu, o lona afio mai e faatusa i le seleselega saito, e tuu ese ai le saito ma le titania, e sau o ia ma le taui, o le taui mo e amiotonu ma e alolofa iā Keriso, o le manuia ma le ola. Ae afai e le usitai ma le faalogo i le Atua ma Lona finagalo, fai mai Iesu, a o e le amiotonu ma e le usitai ma le faalogo ia te ia, o lo latou taui o le faasalaga. Lau uo, a o lumanai la le afio mai o Keriso, ua manatu Iesu e le tatau ona maua oe e te le i tapena. E le tatau ona oo mai le aso e te le i silafia. Ua manatu ai Iesu na te aumaia ni valaau tetele o le alofa mo oe e tapena ai oe ma au, a o lumanai le afio faalua mai o Keriso. O le a ia valaau? E te maua i le Tusi o Faaaliga o lona mataupu e 14, o lona fuaiupu e 6 i le 14, o feau a agelu e toatolu. O upu agelu, o ave feau a le lagi. O le uiga o le upu agelu, o le angelos i le gagana faa-Kuliki, faa-Eleni, o lona uiga pe a faaliliuina i le gagana Peretania, o le messenger, o le tagata na te aumaia le feau. O agelu la e toatolu ia i le Tusi o Faaaliga, o le faaata o le feau mai le lagi mo oe ma au, o lo o momoli mai ai le finagalo alofa o le Atua, o lana valaau mulimuli mo e fia i ai i le lagi, e tapena, ua lata mai le aso e foi mai ai Keriso ma seleina ai le titania, sele foi ma le saito. Ou te le tautala la lau uo i feau uma e tolu, ona e fai si umi pe afai ta te agai i ai. Ae ou te fia ave oe lau uo i le feau a le agelu muamua. E te maua i le Tusi o Faaaliga o lona mataupu e 14 fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 7. Faafofoga mai lea la ou faitauina. Fuaiupu e 6. Na aʻu iloa foi le tasi agelu ua lele i le taulotoaʻiga o le lagi, ua iā te ia le talalelei e faavavau, e folafola atu i e nonofo i le lalolagi, ma atunuu uma, ma ituaiga, ma gagana eseese ma nuu. Fuaiupu e 7, Ua faapea atu ma le leotele, Ia outou matatau i le Atua, ma avatu iā te ia le viiga, ma ia ifo iā te ia o le na faia le lagi ma le fanua ma le sami, auā ua oo mai le aso o lana faamasinoga. O le feau nā lau uo o le agelu muamua. Manatu i lenei taeao fai mai le Atua, ta te folau ai ma maimoa i ai i le feau lea. O lo o i ai se lapataiga mo oe ma au, a o tuaoi ma le afio mai o Keriso. O le feau a le agelu e aumai i le Atua, aumai ia Keriso mo e e fia i ai i le lagi ma le ola e faavavau. O le fesili, o a ni feau o i nei? O le tali, o le feau muamua lava o lo o tau mai e le Atua ma toe faamanatu mai e le Atua le vaega na ia faia, fai mai le fuaiupu e 7, fuaiupu e 6, ua iā te ia o le agelu lea le talalelei e faavavau. O le fesili, o le a lea talalelei e faavavau? O le a lea talalelei e faavavau? E lelei ona ou faitau atu i le tusi o muamua Korinito o lona mataupu e 15, a o lona fuaiupu e 3 ma le fuaiupu e 4 faafofoga mai. Ou te tau atu foi ia te outou le mea na aumai ia te au, a o agasala le lalolagi, ua faaolaina e ala i le maliu o Keriso. O le tala lelei lea, lea na taualaga e le agelu muamua, o le tala o lou faaolataga, o le mea na faia e le Atua e leai sau galuega e faia i ai, o le mea ua faia i le alofa fua o Keriso, o le alofa mutimutivale o le Atua mo le tagata agasala, ua ia maliu ai e togiola ma laveaina i taua mai le leaga o le agasala. Na maliu ai Keriso, na tuia ai ona aao, na pale ai i le pale tuitui o le tao i lona itu, o le talalelei na e faavavau, o le faaolataga mo tagata uma lava. O le faaolataga lena o le talalelei e faavavau, o le mea na faia e le Atua, lea ua toe faamanatu mai e le agelu muamua. Ona oo lea i le vaega e lua o le feau o le agelu muamua. Ua uma ona ia tau mai le mea na faia e le Atua, o le faaolataga mo le tagata, ona fai mai loa lea o le vaega e lua o le feau o le agelu muamua. Ia outou matatau iā Ieova, le Atua, ma avatu iā te ia le viiga. Ia outou matatau i le Atua, ma avatu iā te ia le viiga. Na ona uma lava ona tau mai le fuaiupu e 6 e le agelu le tala lelei e faavavau le maliu o Keriso e faaolaina oe, o le mea na faia e Keriso. Fai mai loa le lagi, a o le a la se mea e tatau ona e tali atu ai i le galuega na faia e Keriso? Muamua le Ioane mataupu e 4 fuaiupu e 19 e te sue i ai. A o lenei, ona o ia na muaʻi alofa mai, o lea ou te alofa atu ai foi ia te ia. Faafefea la ona faailoa? Fai mai le tala a le Tusi Paia a le agelu. Fai mai le agelu muamua i lana feau, Ia outou matatau iā Ieova ma avatu ia te ia le viiga. O le upu matatau le i, te ua faaliliuina e se tasi o le upu fefe. E sau i le upu o le Tusi Paia Eperu pe a e tago e sue i ai. O lo o i ai le upu lea e taua o le yirah. O lona uiga, it means obedience or reverence. O lona uiga, o le usitai ma le faaaloalo. O le usitai i le Atua ma le faaaloalo i le Atua. A toe tuu la i le faaupuina o le feau o le agelu muamua, e le gata o i le e tatau ona o tatou iloa le tala lelei lea na faia e Keriso o le faaolataga, ona aumai loa lea o le manaoga o le lagi. E tatau ona matatau tagata i le Atua. O le a le uiga? E tatau ona usitai tagata iā Ieova. O le a le uiga o le mea e taua o le usitai? Lelei. E te faafofoga mai lau uo. Na o le tasi lava le vaega o le Tusi Paia e te toe maua i ai le upu Eperu lea. Ira, matatau, o lona uiga o le usitai faaaloalo ma le alofa. Ua fai mai le agelu, ia outou alofa, ia outou usitai, ia outou faaaloalo i le Atua. E faafefea ona faailoa lou usitai i le Atua? E tasi lava le vaega o le Tusi Paia e te maua ai le upu lea, ira. E te maua i le Failauga o lona mataupu e 12, a o lona fuaiupu e 13 ma le 14. Te faafofoga mai lea la o faitauina atu o le tusi o Failauga, a o lona mataupu e 12, a o lona fuaiupu e 13 ma le fuaiupu e 14. Lea la o faitauina atu. O i lea toe maua i ai le upu lea ira, e maua i le tusi o Faaaliga, ae na o i foi ae te maua ai, fai mai le faitauina. Se i tatou faalogo atu ia i le iuga o mea, o ia mea. Ia e mataʻu i le Atua, ma e ʻanaʻana i ana poloaiga, auā o mea ia e tatau i tagata uma. Faafofoga mai o lea ua toe tau mai le upu mataʻu. Ira, i o i le tusi o Faaaliga o lona uiga o le usitai, o le alofa, o le faaaloalo, o lea e maua i le tusi o Failauga, fai mai le tala a le poto o Solomona, ia o tatou faalogo ia i le iuga o mea uma. Ia alofa ma mataʻu iā Ieova, ma tausi i ana poloaiga, auā o le mea lea e tatau i tagata uma. O le upu mataʻu, o lona uiga o le usitai. Usitai e faapefea ona faailoa? Lauo, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o le usitai iā Ieova e te tausi i ana poloaiga. O a poloaiga? Poloaiga ia na tusi i le aao o Ieova. Te maua i le Teutonome 32. Fai mai le Atua iā Mose, sau i luga o le mauga ma aumai se papa maa, ou te toe tusi atu ai poloaiga na i lou lima. Poloaiga na lea na toe faamanatu e Iesu i le tusi o Ioane 14, 15, Afai e te alofa mai ia te au, tausi mai au poloaiga. Poloaiga na. Poloaiga na tusi le aao Ieova. Tausi e Iesu, toe fai mai Iesu, Afai e te alofa mai ia te au, ia e tausi mai. Lea fai mai lana tala i le Mataio e 7, Mataio e 5 foi po e 17. E mavae le lagi ma lenei lalolagi, ae le mavae se vaega lena. Fai mai la le feau a le agelu muamua la ua o. E le gata ua ia ta'u mai le talalelei o le faaolataga na fai e Keriso mo oe mo a'u, ona sau loa lea o le manaoga, ia outou matata'u iā Ieova. O le a le uiga? Ia outou usitai iā Ieova. Usitai faapei? E ala i le tausi ma mulimuli atu i ala ua maea ona faataoto e Keriso. Tasi e oo i le 10, O i e iloa ai le usitai i le Atua. O i e iloa ai lou faaaloalo i le Atua. O i e iloa ai e te ava i le Atua. E te tausi i ai. Tasi e oo i le fa o le va o oe ma le Atua. Lima e oo i le 10 o le va o oe ma lou uso a tagata. Lau o. E te matau mai le mea lea e tau mai ai le Atua e ala i le feau o le agelu muamua. Ua uma ona tau mai le talalelei e faavavau. O le maliu o Keriso mo lou faaolataga ma lou faaolataga, lea ua aumai le augani, ia outou matatau iā Ieova. Faafefea ona faailoa lou matau iā Ieova? Fai mai le tala a le Tusi Paia, o lenei le mea e tatau ona faia e tagata uma, ia alolofa i le Atua, ma tausi ana poloaiga, ma anaana i Lona finagalo. O la Ioane i le muamua le Ioane e 49, auā o ia ua alofa mai, o ia na muamua agalelei mai maliu mo au, e mea lea e tatau foi ona ou alofa atu ia te ia. Faapei ona faaali lou alofa i le Atua? E alofa mai le Atua e ala i Lona Alo ua maliu mo lou faaolataga. A o la ta tali atu i le Atua lea ua tau mai e le agelu i lana feau muamua, ia outou matatau iā Ieova, ma usitai ia te ia, ma mulimuli i lona finagalo e ala i le tausi o poloaiga a le Atua. Vaega e sosoo ai le fuaiupu e 7, o lo o faapea mai ai le feau a le agelu muamua. Matau mai ua uma le talalelei e faavavau. Ua uma ona faapea mai ia outou matatau i le Atua. Lea ua faasoa atu le auala e faailoa ai lou alofa, o lou usitai i le Atua, e ala i le tausiga o le finagalo o le Atua. Ae fai mai le isi vaega, ma ia outou ifo i le na faia le lagi ma le fanua ma le sami. Toe faafofoga mai. Ma ia outou ifo i le na faia le lagi ma le fanua ma le sami. O ai le tatau ona ifo i ai? Tali, o le na faia le lagi ma le fanua ma le sami. O le fesili Samoa ma le Ekalesia, o le a le taimi na fai ai le lagi ma le fanua ma le sami? O le tali, na faia i le amataga i le faatoaga i Etena, Kenese a lona fuaiupu muamua, mataupu muamua, ta'u mai ai le foafoaina e le Atua o le lagi ma le lalolagi ma le sami ma le puna o vai ma mea uma o i ai. Ae i ai la le mea lea ou te fia ta'u atu ia te oe. A e fesili mai o le a? O lo o ta'u mai e i le upu ifo, ia ifo i le na faia le lagi, fanua, sami ma puna o vai. O le uiga o le upu ifo i le gagana Eleni, e sau i vaega e tolu, tolu lava vaega. E sau ua, o le, o le pros gune sate. O lona uiga i le faa-Peretania, pros means worship. Gune means special. Sate means time. Ae tago e kū faatasi, ona ou faapea atu lea, worship God on his special time. Lea la ua tau atu le Ekalesia ma lau faafofogaaga ma ua ou faafofoga mai. Tou te silafia afai o lea e tumau le lagi na foafoaina e le Atua i le amataga. Tumau le eleele lenei ma le lalolagi na faia e le Atua i le amataga. Tumau le puna o vai ma mea uma o i ai. E i ai foi le mea e tatau ona tumau e oo i le faavavau. A e fesili mai, o le a le mea faifeau? A lea na ou taua. Pros kune sate, o lona uiga, worship God on his special time. E i ai se taimi na seki faapitoa e le Atua i Etena. Tali, i. O le a lea taimi faifeau? O le feau na le agelu muamua. La ua oe e le gata o le talalelei ua maliu Keriso mo oe, ua augani mai le lagi ia matatau atu ia te ia e ala i le mulimuli i le ala o mea ua faatulagina e le Atua ta te mulimuli atu ai ma faailoa lo ta alofa. Ae fai mai le vaega lona tolu o lana feau, ifo mai ia te au. E i ai se mea faapitoa na faia e le Atua e iloa ai le ifo atu o le tagata ia te ia. A o le a le taimi? Tali, i. E te maua i le tusi o Kenese o lona mataupu muamua seia oo mai i le mataupu e lua o lona fuaiupu e 2 ma le 3. E ono aso na galue ai le Atua. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o le aso na sosoo ma le aso ono, e tolu la mea na faia e le Atua pe a e sue le Kenese o lona mataupu e lua fuaiupu e 2 ma le 3. O mea nei e tolu na faia e le Atua i le aso na e sosoo ma le aso e ono. O le aso lena fai mai le tala a le Tusi Paia pe a i ai sou taimi, ona malōlō ai lea o ia, ma ia faasaina, ma ia faamanuia. A, lea la ua fai mai le agelu muamua, o le talalelei e faavavau. Ua tagi mai ia, faailoa atu lo tatou usitai ia te ia e ala i le tausi o poloaiga a le Atua. A lea ua toe augani mai, fai mai, e i ai le aso e tatau ona o tatou ifo atu ai. O le a le aso la ua? O le aso na fai e le Atua i le faatoaga i Etena. O le aso na faia e le Atua o le afiafi ma le taeao, e le o se mea na faia e se tagata. E le o se mea na faia e se faifeau. E le o se aso se ekalesia, o le Atua na faia, o ia e onaina. Lea ua augani mai le agelu, le avefeau a le lagi e toe faamanatu mai ia te oe, ia e manatua le taimi faapitoa lena la ua o. O le aso na malōlō ai le Atua ma faasaina ma faamanuia, o le aso lea e tatau ona malōlō ai ma faailoa atu ai lo tatou usitai ma lo tatou alofa i le Atua o le na faia le soifuaga ma le lalolagi lenei. O le Atua na ia amataina, pau lau ma au e fai, o le usitai i ai. Afai o lo o tumau le lagi na faia e le Atua i Etena, tumau le fanua ma le sami atoa ma le puna o vai, lau ō. E i ai le taimi faapitoa na faia e le Atua, e mai lava i lena taimi seia oo i le afio mai o Keriso e tumau. E tumau leaga o le Atua na ia foafoaina, o le Atua na ia faia, tatou te ifo ma tapuai atu ai ia te ia, ma avatu ai le agaga o le faaaloalo ma le usitai ia te ia. Vaega mulimuli o le faasoa lau uo. Ua uma le talalelei e faavavau. Ua augani mai le lagi e ala i le agelu muamua ia outou matatau ma avatu ia te ia le viiga. Faapei, matatau ma usitai e ala i le tausiaina o poloaiga a le Atua. Lea ua aumai le vaega lona lua i le fuaiupu e 7, ia ifo i le Atua. O le upu ifo e i ai le taimi faapitoa a le Atua. Le taimi lena fai mai le Atua e iloa ai le tagata e alofa ma usitai ia te ia. O le fesili mulimuli ma le vaega mulimuli, faamata aisea ua augani mai ai le lagi e ala i le agelu muamua? Ia outou matatau ma ifo i le na faia le lagi ma le lalolagi. Tali, e te maua i le tau faaiuga o le fuaiupu e 7, auā ua oo mai lana faamasinoga. Toe faafofoga mai, o le feau lena a le agelu muamua, o ia te ia le talalelei, fai mai le agelu muamua ia outou matatao ma avatu ia te ia le viiga ma le vaega mulimuli, fai mai ia ifo ia te ia. Aisea ua ala ai ona tau mai nei vaega? Aisea? Aisea ua fai mai le lagi ia matatau atu ma ifo atu ia te ia? Tali, ua oo mai le aso o lana faamasinoga. O le a lea faamasinoga? O le a lea faamasinoga ua taua i le Tusi o Faaaliga? A o le a foi le taimi na amataina ai? Se i ou tau atu le vaega lea. O le upu faamasinoga i le feagaiga fou e te maua ai le upu lea, faamasinoga. A i le feagaiga tuai, aemaise le tusi o Tanielu, e te maua ai le upu lea, o le faamamaina o le malumalu. E tutusa lelei upu na e lua, o le faamasinoga ma le faamamaina o le malumalu. A e maua la sou taimi ona e sue lea i le Tanielu e 8 o lona fuaiupu e 14. Leaga lea ua fai mai le tala a le Tusi Paia, ia outou matatao mai ia te au, ma ifo mai i le na faia le lagi ma le fanua ma le sami. Aisea? Ua oo i le taimi o le faamasinoga. O le fesili, o le a le taimi o le faamasinoga? Lea ua ou tau atu, i le feagaiga fou o le upu faamasinoga, a i le feagaiga tuai o le upu o le faamamaina o le malumalu. E eseese upu ae tutusa lelei o la uiga. Maua sou taimi ona e sue lea i le Tanielu o lona mataupu e 8 fuaiupu e 14. O lo o fesili atu ai le tasi agelu i le tasi agelu, seia afea ea le feau e uiga i le faamamaina o le malumalu? O afea ea e te tali mai ai le Atua i lenei gapatia ma le taulaga i taeao ma afiafi? O afea? O afea e faamamaina ai le malumalu? Tali loa lea o le isi agelu. Faalogo i ai le auauna a le Atua o Tanielu. Tanielu e 8 fuaiupu e 14, maua sou taimi ona e faitau lea, fai mai, seia atoa taeao ma afiafi e 2300 ona faamamaina loa lea o le malumalu. Faafofoga mai, fai mai le agelu muamua, ia outou matatau i le Atua, ma ifo i le na faia le lagi, auā ua oo mai lana faamasinoga. O le fesili, o le a le taimi na oo mai ai le faamasinoga? Tali. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ina ua uma ona faalogo atu Tanielu ua tau mai e 2300 tausaga a uma loa ona amataina lea o le faamamaina o le malumalu po o le faamasinoga, na nofo tatalo Tanielu e fia malamalama. Mulimuli ane e te faitau i le Tanielu o lona mataupu e 9 fuaiupu e 29, fai mai le tala, ua toe sau Kapilielu ma faamatala loa iā Tanielu le uiga o le miti. Ma le taimi e amata ai le 2300 tausaga. Fai mai le tala, e afua mai, pe a e faitau i le Tanielu na 9 fuaiupu e 25, fai mai, e afua mai i le taimi na avatu ai le poloaiga e toe fauina pa o Ierusalema ma le malumalu, seia oo i le 1844 e atoa i ai le 2300, fai mai, o le taimi lena e amata ai ona tau mai seia oo i le taimi e uma ai le 2300 ona faamamaina loa lea o le malumalu, po ua amataina loa le faamasinoga i le lagi. Ia faafofoga mai lau uo. E te faitauina i tala faasolopito, o le taimi na avatu ai e le tupu o Metai ma Peresia le, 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 le faatagana po o le, po o le, po o le tusi e faataga ai ia Esera ma Neemia e foi e fauina pa o Ierusalema ma atiae le malumalu, o le tilamo e 456. 456. A e tau mai la le 456 seia oo i le o, ua 456 tausaga. Ae a e tau la le TA, e te tau mai le tasi seia oo i luga. A e tau mai la i le, i le, i le, i le, i le tasi taimi o le TA, e te oo mai i le tausaga e 2008, oi, 1844, 1844, ua atoa i ai le 2300 tausaga. Tia e 456 na avatu ai le faatanaga e toe fau pa ia ma le malumalu o Ierusalema. E. E te oo mai i le TA e 1844, ua atoa i ai le 2300 tausaga. Le taimi lena lea na sese ai Viliami Mila ma ana uo, fai mai, o le taimi lena e toe afio mai ai Iesu, ae leai. O le faamatalaga a le Tusi Paia, o le taimi lena e uma ai le 2300 tausaga lea na tau atu e le agelu, seia atoa taeao ma afiafi e 2300 tausaga ona faamamaina lea o le malumalu pe amataina le faamasinoga a le Atua. A e tau mai lea i le 456 tilamo e te oo mai i le 1844 TA, ua atoa tausaga e 2300. O lona uiga, o le taimi lea, 2844, lea e atoa i ai le 2300 tausaga, o le taimi lea na faamamaina ai le malumalu i le gagana faatusi paia o le feagaiga tuai, a i le feagaiga fou, ua amata i ai le faamasinoga i le lagi. Ua e faafofoga mai la lau uo? Leitioa la a fai mai le Atua, ia outou matatau ma avatu i le Atua le viiga, ia ifo ia te ia ma le aso na ia atofa mo aso o tapuaiga. Aisea? Ua oo mai lana faamasinoga. Lau uo, ta te soifua ma ola, a ia e iloa, o lo o amataina ma ua faia le faamasinoga o oe ma au. A iu loa le faamasinoga lena, ona fai mai loa lea o Iesu, Faauta, ua ou sauni ou te alu atu ma le taui. E leai se taui e te ua aumai e aunoa ma ni trials na fai. Pei o le mea lea e te faafofoga mai ai, a o faia le faamasinoga e iloilo ai, e iloilo ai e usitai ma e matatau, ma e ifo ma mulimuli atu i le finagalo o le Atua. A iu loa le faamasinoga, ona tapunia loa lea o le avanoa, fai mai loa le tala a le Tusi Paia, ona ulufafo mai lea o Keriso mai lona nofoalii, ma afio mai loa e aumai le taui lea fai mai ai le faaaliga o lona mataupu e 22 fuaiupu 12, ou te foi atu ma le taui, e sau ma le taui mo e usitai, a o e le usitai o le faasalaga, a o e usitai i le Atua e tofo i le manuia. Lau uo, ua e faafofoga mai i le Atua ma Lona finagalo. Ua le manatu le Atua na te natia se mea ia te oe lau uo. Ua manatu le Atua na te faailoa uma mai a o tatou i ai i taimi tau faaiu o le olaga ma le faasolopito lenei tatou te i ai. Ua manatu le Atua ia o tatou ifo ia te Ia, ia o tatou matatau ia te Ia. O le tali atu lena i le talalelei na Ia faia mo i tatou, o le maliu o Keriso mo ata agasala. Ua tatau ona matau iā Ieova, ifo iā Ieova, auā ua oo mai le taimi o lana faamasinoga. A o alu le faamasinoga, a o iloilo ai lou suafa ma lou igoa, la ua oo le finagalo o le Atua, ia le fano se tasi, a ia i ai le lagi ma le ola e faavavau. A o lea ua tau mai e le Atua, la a ala ona ta le i ai, ina ua o ta le matatau ma le usitai ia te Ia, ma o ta le ifo ia te Ia, ma mulimuli atu Lona finagalo. A o le lagi ma le Atua o Lona finagalo, ia faaolaina tagata uma lava. I lenei taimi le aiga o le Atua ma Amerika Samoa ma le lalolagi o faafofoga mai, ua toe alaga mai le feau muamua mo oe ma au. A o ta i ai i taimi tau faaiu o le lalolagi fai mai le Atua, lau oe, ia e manatua, ia e ava ma matau ma usitai atu i le Atua. I le taimi e tasi fai mai le Atua, ifo mai ia te au i le aso faapitoa na ou faia. Afio mai Keriso, ma iu le faamasinoga o loo faia. Mautinoa o lou taui ma lou taui, o le lagi ma le ola e faavavau. O le manuia ua tapenaina e le Atua mo e usitai, ma e ifo, ma e matatau, ma mulimuli atu i Lona finagalo. Faamata e te le fia mulimuli nei iā Iesu. A o ta i ai i taimi faaiu o le paneta, ua toe aumaia e le Atua lenei feau e toe faamanatu mai ia te oe lau uo, e tatau ona o ta matatau iā Ieova. Faafefea ona faailoa le usitai iā Ieova? e tausi i lona finagalo i poloaiga na ia aumaia. Fai mai le Atua, e tatau ona ifo mai ia te au i le aso faapitoa na ou faia i Etena. O i e iloa ai foliga o le tagata e moni le alofa i le Atua, e mulimuli i le mea ua fai mai ai le Atua. A iu ai le faamasinoga, e le taumate lau uo, ta te le i ai le itu o le faasalaga, ta te i ai le itu o le manuia ma le faaolataga, ma o tatou i ai faatasi ma nai o tatou aiga i le lagi ma le ola e faavavau. O fea o nei itu e te fia i ai? O le manuia po o le faasalaga? Faia lau filifiliga lau uo. Le Ekalesia ua e faafofoga mai, ua toe faamanatu atu nei feau mo oe ma au. Maise foi lau uo o lou faafofoga mai, ua manatu e le natia se mea i lau faafofogaaga ona o le Atua e manatu e alofa mo oe ia e tapena ma ou tapena. Ua lata tele mai le foi faalua mai o lo tatou Matai. Faamoemoe o le a e faia se filifiliga mo le lagi. Faia mo le Atua, ma filifili nei e mulimuli atu i Lona finagalo. Faamanuia le Atua Amerika Samoa, faamanuia i le Ekalesia pele a le Atua, faamanuia ia i latou o e o silasila ma maimoa mai, ona o le Suafa o Keriso. Ameni. O le viiga o le a lagiina lea e le aufaipese. A o vaai i le aso e afio mai ia Iesu, o le a ou fesilifo po ua ou sauni ea. E afio mai, e afio mai, e afio mai, e afio mai, sauni, e afio mai. Lafoai lenei olaga, faamaoni ma matala. Po ua e sauni mo Iesu. Ua vaaia faailoga o Iesu, o Iesu ua lata mai. Tatou naunau i le aso e afio mai ia Iesu. E afio mai, e afio mai, e afio mai, e afio mai, sauni, e afio mai. Lafoai lenei olaga, faamaoni ma matala. Po ua e sauni mo Iesu. E afio mai, e afio mai, sauni, e afio mai. Lafoai lenei olaga, faamaoni ma matala. Po ua e sauni mo Iesu. Po ua e sauni mo Iesu. Le a tatou faaiu i le tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, faafetai e te le tuuaunoaina lava ona e toe faamanatu ma e lapalapatai mo i matou. Lenei foi le Atua ua e toe faailoa mai, e tatau ona o matou ifo, e tatau ona o matou matatau ma usitai atu ia te oe, auā ua lata ina iu lena faamasinoga, ua lata ina iu le taimi atofa mo i matou e tatau ona o matou filifili ai mo lau afio. ona e afio faalua mai lea. O lou lava lea finagalo le Atua, ia o matou i ai i le itu o le manuia, ae le o le faasalaga. Matou te tatalo, o se o faafofoga mai, ia filifili atu i lau afio, ma ia faia nei le Atua se filifiliga e talia ma mulimuli ia te oe, fai ma alii faaola, ua lata lou toe afio mai. Manuia lau Ekalesia mai Manua seia paia Afao. Manuia Amerika Samoa le Atua, manuia uo ma paaga a lenei TV o lo o silasila ma maimoa mai. Talia i matou e ala atu i lou Suafa Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene.